Terima kasih sudah klik video ini. Tapi jangan lupa guys, klik tombol subscribe karena subscribe itu gratis. Dengan subscribe kamu support channel ini terus untuk upload hampir setiap hari. Ingat, subscribe itu gratis, gratis. Gak ada ruginya kamu klik tombol subscribe, guys. Selamat menonton, enjoy. Welcome to Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar semua? Masih ketemu lagi sama gua, Bang Jai, yang akan menyediakan video-video lucu dan video-video menarik lainnya. Buat kalian yang belum subscribe, buruan subscribe karena subscribe tuh gratis loh. Dan biar gue semangat juga terus bikin videonya. Jangan lupa juga untuk di like, comment, and share ya guys. Tetap semangat dan tetap santuy. Salam dari gue, Bang Jai. Bye. Dinding pak dinding, eh dinding pak dinding, ha. Dua, tiga. Lu ngapa sih baru nyampe udah joget-joget aja? Anu mak lapar. Ya saya mah begini emang kalau lapar banyak buat lagu emang. Lapar mah tidur, biar kayak orang susah. Buset, lapar tidur. Emang gak ada beras apa mak? Ada no padi baru dijemur. Buset, padi baru dijemur. Kapan matangnya tuh nasi? Buset, udah lapar banget mana ini? Ini tonton depan TV no, sabar aja. Ntar gue mateng. Ya udah dah. Nonton TV dulu dah sambil nungguin nasi matang. Ntar bilangin ya mak kalau udah mateng. Joget lagi ah. Hiha, dinding pak dinding, eh dinding pak dinding. Banyak banget lagu lu ah sono ah gede ah. Gua sebel banget ngeliatin ah. Later. 2 hours later. One eternity. Dinding, eh dinding pak dinding. Iya. Lu ngapa sih joget-joget aja Ji? Lagu lu kayak apa tahu? Anu po, ini saya lapar banget ke dapur, emak belum matang masak pon udah ah. Saya mah asal lapar juga banyak lagu. Hehehe. Satu mama di dapur pada ribut aja berdua. Po dokoh banget sih nonton TV, nonton apaan sih po? Emang ada yang seru apa TV zaman sekarang? Ah, gue mah asal udah nonton gosip gue udah seru aja. Buset, tengah hari bolong begini nontonnya gosip. Mendingan juga nonton berita po. Lihat corona udah sehat apa belum tuh corona ya? Corona mah tong, sehat-sehat aja. Yang sakit mah yang pada kena corona tuh baru. Lah iya. Emang orangnya pada sakit ya, apalagi kantong ya po. Buset, udah pada kering-kering banget tuh no. Udah no, emak lihat no, udah matang masak apa belum? Katanya tadi lapar banget lo. Iya ah, balik dulu ah ke emak ah, lihat kali aja mah udah matang masak. Udah lapar banget kan ini, apa joget-joget mulu saking laparnya. Boom. Lapar, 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 mak, lapar, mak. Mak, gimana? Ini udah matang masak belum? Udah lapar banget ini, buset deh, mak. Lah belum matang masak. Lah, lu lapar mulu. Tadi kan baru menjemur padi. Lah baru jemur padi. Lah gimana rasanya ini saya nahan lapar lama banget. Belum gilingnya. Belum masaknya, buset ya, mak. Nah tungguin aja tuh Ji, sono no, gua tidur ke sama Dewi ke sono main, no, ntar gue mateng. Nggak jadi nih, gimana urusan ini? Nggak jadi ini makan saya ini. Boom. Aduh, lapar banget ah. Tiga. Bodoh amat itu urusan lu, sono sono di dapur ya.